Ap, ma bi xêr. Xêr bi selamet. Çitur a, wes a, rind a? Sağ olasın, tu wes be, çi rind a? Haq razî bo, ez rind a, dest ra. Kotî ra yena, kata sona? Ez hor nîya kuar sima fetelîn. İyi, Allah razı olsun. Ne dere ro mere ro amo ma kena ra sona kot. Ama amo îta vejî, îta kotî yo? Îta Sarqa. Sarqa. Seydi ya, Seyid Medresesi. He. Qesey ke. Efendim, kotî ra nêjdî ya? Efendim? Kotî ra nêjdî ya na dewe, îta mezra wa nîyo? Bura Üzümlü'ye yakın, kaza olarak. Erzincan vilayetimizdir. Kirmanckî qesey ke, bak. Yalan anlat. Ez nî, bira, berê lewî dî qesey kero, çi qesey kero. Pêro meter. Zopera, zor bak, qesey. Meterse. Axa, na dew uyo, tu dî. Axa. Axa, na dew dî de. He. Çand dew estê ora? Ta dokuz tane mezrası var Sarıkaya'nın. He, besekena. Her mezra ayrı, baxse baxse ra. Nika tey kowra, wayirê malî. Kes esto ona tewra mezra de? Tewra ma yîme. Fazla ma ra qey fazla kes çin o. Her mezra de işte zu çê, di çê. Amnan îta rê, ne? Amnan îta rê, zimistan Erzingan derîme. Erzingan derî. He. Ya. Sima senê kes î? Ma Kurdistan îme. Kurdistan. Sima kotî ra yenê îta? Ma. Yanî kotî ra mi, kalikê sima kotî ra mi? Kalikê ma Tunceli, Horasan'dan gelme. Kurdistanê Xasû ra yîme, talba ma estê. Ya. Xido talbanê ma, tu kî wara Xido de bilmem. Ez xormeçik o. Ez xormeçik o. Doğanım işte, no yanî ma belkî hara Xida nasıl talbî ya, nasıl kalın? Tu na dewe de ama dîna yak? Ben babam, dedem burada, buradayım. Hiçbir yere gittiğim yok. Ana dewe ne o? He. Îta, yanî, bonî, bon çi na hete de, na hete mezele. Nika ke şiya zor ana mozra suza mezelê kan estê. Mezelê kan estê. Yanî 100 senelik şey var, 100, 110. Kalkanê sima nê? Nîyo? Kalkanê ma nê, kalkanê ma îta, kalkanê cîran. Cîran. He. Cîranê ma yanî. 100 senelik mezar var, 120 senelik mezar var. Yanî vun tu na dewe de ama dîna. Nîyo? Wextê verên de çitur bî dewe de durum? Aynen, komşular çoktu, herkes işte, aynı birlik beraberlik çalışıyorlardı. Sonra dağıldılar, atalar öldü, büyükler, küçükler de biliyorsun. Kes nêmend? Ya var da o kadar değil yani, eskisi gibi değil. He, yanî tamam. Pêro şî. Wes û war be, Haq razî bo. Sağ olasın, teşekkür ederim. Bira, tu nas bikeme, ma bi xêr. Xêr bi selamet. Namê tu xêr çik o? Cafer. Tu na dewe ra wa? Ez kî na dewe ra wa, ne? Doman apanî. Ma doman apanî jübînîme. He. Ez Yalova de son ro. Sonra onları amune yine vîno. Ama yine da. Ha, yine vîno. Dî roj ta ma ne ta çitur rind o sima ra gore? Ma ta hava ta rind o, her şey rind o, her şey doğal. He, he. Ya, onun için böyle ama lo dîno vîneme. Tu na dewe de ama dîna yek? Tabii na dewe de ama dîna ya. Ya, xort tera şiya. Şiya gurbetîye. Tera 40 serra vejîn işte na dewe ra. Ara sıra yeme. Mezelê pî kalkanê sima îta ra, ne? Îta ra, he, bu vera. Mezel pî mi, kalikê mi. Ra sima zaf çetin a îta ra yanî, na dewe. Ya, ma çetin ama ra verêne daha çetin ki. Nika daha çetin, rind a. Rind a, he. Nika dere de rind a. Ro hem ki ro yena, virên de tu bidêne, tersay be tu. Tu tersay. Ez kek terso, ez kek terso. Nika tersena. Ya, ya. Ya. Öyle. Ya. Nika jina tenî daha sonra roz bîmîne, xorso Yalova onca. He, he. Ha, bakalım. Îta ap tena maneno, ne? Tu tena manena îta? Ya, acı son. Tu sena? Son. Ha, dewe ca verdan sona? 11. ayın 15'i dedim, burada bu köy boşanıyor komple. He. Kes nêmaneno. Kes nêmaneno. He. Guneka dewe. Wa ma xêr, xalkî vaj tera. Tu çi ra rind a? Rind a, ma sattım, zerar nêko. Namê tu xêr çik o? Yazgülü, Yazgülü. Tu na dewe ra wa ye? Nê, ez na dewe ra nîya. Tu kowet ra ama na dewe? Ez, nika bîya na dewe işte. Sansera. Hede Sansera ama. He, Dere Sansera. Dere Sansera ya. Aha. Ondan sonra Yalova'dan oturuyoruz. Oradan buraya geldik. Zona ma qesey kena? He, misafiriz. Ha, meyman me. Yalova ra ameyme. Ez Balabanız ame. Balabanız ame. He, am kut orta kurusu. Hiç fazla mi nêwazen ama mi sakız gibi. Ne, ne? Yok, yok. Gerek Allah'ın kulu. Na dewe de hêdî resma yena, ta seke, na to sonî sena virê çiferî ye? Ma seke mi? Ne, rind o. Rind o. Seni soldan arı, seni muridan arı, seni mamdan arı. He. Ma pireytan. He. Ya şey. Naxir çiraynê, goku çiraynê. He. Her şey kere çinê. He, mango da seni. Sit. Toraq peynir virazenê? Ha, tamam, toraq, peynir, hemgen. Çi pers kena? Goz, murî, say. Her çi, her çi esto da. Her çi esto. Millet çin o, millet çin o. Hazır mı? Millet çin o yanî. Millet çin o, yanî. Millet çin. Xo ra nîya xo derê, ha, jü kiştî uyo. Zu ço bîn esto ware der o. Yanî doman apanî, yabancı nîyî, da pîyorî nîya yabancı nîyî. Doman apanî. Yabancı ez ana. Tu ya. Tu yabancı nîya, tu hamana. Ez vana Gülbahare ra, a çena xalê min a, ez kî çena amika de. Cumhuriyet min na mozo anî, Giniz ra. Ha. Yanî Giniz kî ta. Ma çenek bastı cayîme. He. Ama em îta. He, ma beno çena. Sima kotî ra amay? Yabancı nîyî. Ma ne dewre, ne dewre. Sarıkara, ne? He ya. Xalkê ma bi xêr, tik nas bikim tenê. Çitur a, wes a, rind a? Tu wes be, weşîya, tu se kena, çitur a? Haq, rindê, rindê, guleno dest. Namê tu xêr çik o? Gülzar a. Tu çand serre der a? Valla ma herhalde 60. Yok, yok, 65, 66'yım. He. He. 72. 72 değilim. Mosna vano. Tarneno, tarneno. Ma xo rê rind mi îşte, ama bî ta îşte keş çin o, ma îta cîranîme. He, xo rê naxir de warasmis beme, goku de warasmis beme, îşte pendir de, toraq de. He. Zaf rind yanî, jê waxtê verênî nîyo? Ya, aynı waxtê verê. Jê waxtê verê. Jê waxtê verênî yo. He. Hanî îşte ma no ke payîş. He, zaf rind. Yanî yaman. He. Nun camurdu rê danê potenê. He, xize kena. Nan tu pozena. Bira xo rê u yeranî kenê vana. Xo tondire ra pozeme. Tondire jî naway ta. He, uza pozenê nîyo? He, uza pozenê. He, zaf rind, zaf rind. He. Zana ma çi qesey kena, waxtê verên de çitur bî demê de? Oo, ma waxtê verên çîyo, ma vîra şîyo bira, bira de. Xize kena. Demê şîyo sungê ardizinî. Riviştene arê. He, şîyêne sungî zekene, sung dîyene arê, riviş dîyene arê, kenger dîyene arê, ne bileyim, han dîyene arê, velhasil îşte han. Orasmis bîyêne hata. Xeylê milet bî tavra? Bî, bî, o zaman xeylê milet bî, nika keş çin o. Nika keş çin o. Domanê ma pîyorî îta bî, nika pîyorî Îstanbul der ê. Pîyorî Îstanbul der ê. Pîyorî Îstanbul der ê. Kes ta çin o. Peyser yenê dewe yek? Nê, nê, o zarê de aynda. Yanî îzne de yenê yek? Gezme için yenê, gezme için yenê. Yenê fetelîn sonê. Gezme için yenê. Yenê, jê ma yenê meymanî sonê. Yenê meymanî sonê, tamam. E, tamam ben. He. He. Haq razî bo. Çiçek sima zaf rindek bî ya. Ay, çiçek zaf rindek. He, serê koy de îta nîya. Ha. Anka amnan bîyamene. Amnan, amnan, amnan pêro çiçeği, pêro. Ha. Saat ne var tera? Koy bena, ha, arabe, verin ra, Ya, ya. Ha, ma bi xêr. Tik nas bikime? Selamet. Ti çitur a, rind a? Gülbahar abim, sağ olasın. Tik na dewe ra? Evet, na dewe ra wa ama çêneka baxsî cayî yo. Yanî mezre mezre. Tik Kuresiz ha? Ez Kuresiz. Pêro Kuresiz îta ra. Ben hariç. Ne orasmis be ma. Tu arayız ha? Balabanız ha, Balabanız. Balabanız. Xasî. Ha, xasî. Ya ma Kuresiz xasî. Sima dewe de se kenê? Dewe de valla yanî roz her çî de orasmis. Mal naxir esto. Naxir de. Naxir de. Evet, hanî orasmis. Rind kena, zaf rind. Memnun a dewe de? Yo, tenê bêzar beme, kes çin, arkadaş ma çin ama. Tenê bibi rind o, dîr tenê bibi. Dîr tenê bibi rind o. Ya, ya, ya. Ama îşte xo ra orasmis beme. Sima na zonê ma qesey kenê çê der waxt? Evet, devam. Ez zaf qesey kon. He. Ez zaf qesey kon. Domanê mi zanenê. Zanenê, qesey kenê. Zaf rind. Qesey kenê arada. Domanê ma Îstanbul der pêro qesey kenê. Unca zonê ma qesey kenê. Ya. To ra musa pêro, nîyo? Pêro, o ma pêro ez doğru dürüst Tirkî nêşkî qesey ke, Kirmanckî wes qesey kon. Zaf rind. Haq razî bo, wes û war var be. Ama xêr ama, ama sağ ol, wes û war be. Ma ke na bifetil, ana serê ko ra, ne ra ra, ama dere ra, dere ra, ama ta vejîyo. Îşte miletê ma serê ko der o. Ne serê dewe der o, îşte ne has ma. Ha. Ta to çin o bizi kena. He, ma konte. Parzonu ma onca elma bonca. Parzonu ha. Parzonu bonca ma sivî. Ha, dik dik. Pakê çiçegî. Zak mezre esta, dû est ama çiko, nuzo. İşte orası da. Uza dewa Ağayana. Îta Kuresanî, uza Korizî. Î Korizî? He. Allah Allah. Korizî, ma Kuresî xan me. He. Kuresan, Koru, Kuresan, Xasut ne demek? Ya Ağay. Vaz nuzun ma, tu zana, nuzun. Ya Ağay. To çay vanê? Baba. Yine Ağayın gureta. Yine Ağayın gureta. Yine Ağayın gureta. Hı hı. Yemek babayın gureta. Ağayın o da orada ziliki maran babayın ma dista ceni. Yo, hatıra bir ses baba. Rind, Haq razî bo. Wes û war vera. Rind qayt, hız vero. Heya. Haq razî bo, ne fetelîn xo rê. Heya. Son sana son zumete. Ama ya zema safı mafı yakalamışsın belki. Ne şeytan ini yakalamış. Şeytan da var çin da koduk şeytan koduk. Zaf tu rast ne ama. Hızı gena. Vallahi göstermesin. Ara din dest bi. Ara din dest bi, araba tu dest onu. Ya ama ciğer rap. Yok yok, bu xor yalan. Ju apti vano, vano duble, vano bir duble hiç, vano duble hiç. Vano duble bu. Ya ama bak duble çuku nusun vano bak dost do. Neyse. Bir çay bismi, bir çay. Tamam, sağ ol, bismi. Haq razı vero. Sağ ol. Ma bi xêr. Wayîrê çê ya, ma tene qesey ke, tu te îta nêbîya, tu vera mango de bîya, ne? Mango est. Namê tu xêr çik o? Sadık o. Sadık, bira. Na dewe ra wa? Ya, naza. Çand serre der a? 9 serre. 9 serre. 59 serre. 59 serre, ya. Dewe de çi kar kena? Valla malcên keme. Malcên kena? Ma esto. Usar yeme, payîz some. Yanî mango zimistan bena kotî? Beme cêr Altınbaşak. Altınbaşak, ha? Yanî ta jû ware yo. Ya ze ware yem sen. Pêro ze ware yem. Seke bir birinci destî işte kime kasme pêro sonê. Ha, sen ne? Ya. Peynir rosene. Ya, peynir hemgên rosena. İşte ron rose, peynir rose. Ron. Yanî tal nêvindena, tu unca kar kena yanî. Dîrê tena, xeylê tena dewe de sero kar nêkenê yanî. Dîrê ro. Ma gurîme. Tu gurîna. Ha, belî yo. Ya tam mi zimanê pêro gurîme. He. Pêro malcên kenê. Zaf rind kenê. Naxir esto, malo hurdî esto, yaylıcı pêro. He, jû waxt verêne kên bî yanî, waxt vajim nêna 50 serre ra verê kên bî, nîyo? Aynısı. He. Aynısı. Ama o zaman tam mendene ma. Zaten mendene, tabii. Ha, o zaman Erzingan nêşîn, tamam. Peki zimistan çitur arabî tara amêne şîyêne? Araba çinê bî zimistan virende. Çitur şîyêne Erzingan zimistan? Ya, ya. Lingura şîyêne? Ya, lingura ta şîyêne ta Erzingan. Çand saat şîyêne ta? 3 saat, 4 saat, 5 saat. 5 saat. He. Jû kî bînî wes çitur berdêne? Salaca ra berdêne. Xizir kena. He. Ya, Sadık pîrnarinde qesey kerd. He. Kampa quwetli, bu kotene pê. Ama ma ra pers nêkerd. Bes ki qesey kerd. Salaca ra berdêne. Valla pê salaca ra berdêne. He. Ana. Serê koyî ta xeylî berz o, nîyo? Ta xeylî berz o. Zaf berz o. Ara binêne çinê, ra serê patika bîye. He. Kotene bin 9, 10, 20 santim ki rişt bî işte. Kokim bî, nika kokim zaf nêmendên, ti nîyo? He? Kokim zaf nêmendên dewran de ya. Yo, yo, ka kokim çin. Salacı mi ra pers kî, qaba çantê salacı bî. Mi qimca qe nêverde. Ya. He. Ama zaf berde tara salacı. Ya. Yani çok şükür qijik nêmerdo. Tamam, kes yeno tara çê virazeno, bon virazeno tara? Virazeno. Virazeno, nîyo? Evet. Ha, elektrik no amo ta, direk no amo ta. Ha, direk amo ki emser ama. Ha, ilk no amo ya. Nika te geri dönmek istiyorlar yani, peyser yen te. Yen dewe ne önce peyser? Te wazenê ki yani, bayağı biraz yani. Yaşlı olduğu zaman köyümüze gidelim yani. He, he. Önce peyser yene. He, peyser. He. Yani ben ez bile düşmüş bon bir. Zaf rind. Bir îta tenê zu bon qicek. Daha genç, genç. Genç, xort çin. Genç işte o, o rind. Ema genç de se kerê xizir kena. Ka tu vazî de se kerê. İşte o da olmadıysa terk kenê. Ya. Ha, anka ana to pêro bipetî her çî bir karı, zu camur zu cênîya. He. Bası doman çinê. Doman çin tabii. Ay, keste pay sonê. Ya. Son mekteb. Son. Mekteb ta kotî esto? Mekteb ta o dere de bî virende. Dere de. Cêr ama ya. Ya. Oza bî mekteb. Ma pêro ta ya ya, 2 saat, 3 saat şên wendên amên. Ya, ya, zaf çetin bî nê o zaman. Virende vor zaf vorên. Ya. Metre û nêm, 2 metreyî. Ya. Çetinî zaf dê miletê ma, nê ya. Tabii, ser kora, wextê verên zaf çetinî dê miletî. Zaf çetin bî virende. Ya. Kaç ne? Rind çî vana? Ma yeme son işte. He, çî vana? Valla savaş. He, çi kilam bese kena vaze mi rê? Nêzana. Tu sera mango dima gerek o bizanê. Yok, yok. Qe nêvana. Ma der kar gureto, kerdo vera. Kerdo vera. Wes û war bo, Haq rajî bo. Rind qatê xo verê. Allah to ra razî bo. Wes û war bo. Ama. He, he. He. Çi qesey kena, mesela sanike çê nazanê mi rê qesey bikerê. Tam sanike qesey keno. Şimdi, kes şimdi qesey nêkeno. Televîzyon vejîya ya, pê sanike. Ama wextê verên de amene son de niştene ro qesey kerdene, nê? Sanike qesey kerdene, mesel qesey kerdene. Seke televîzyon vejîya se. Sanike qesey kerdene, vatene belki aynı televîzyon. Ana. Valla bak, pîyê mi tam 3 saet, pîyê mi 3 saet sanike qesey kerdene ma rê. Ma xo rê vatene rê ma rê sanike qesey biker tek ben. Ya, ya. Ya. Zaman bivêro da, zaman bivêro. To en estî bîyay kemir bonzu, su makina zerrn bijî bî. Ne, ne, ez nisina za. Çike estî pî kemir derî. Xizir kena, ma surbezi bîya. Ma tu ama aynı eşkimir bikin ha. Ya makine lazım, no dar ha. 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 Bira, bira, zerrn, zerrn, çîno xor, xo ver, xor yerenî. Ez zan, zan xor yerenî kena, ab. Ab yerenî keno. Dırın, bimane weşîye de. Evet, sağ ol. Sağ olasın, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Xalkê ma bi xêr. Qesey ke, qesey ke tey. Selamet. Vanê ma bi xêr qe? Ê, ma aqil yandı. Qesey ke, normal qesey ke, xora. Çitur a, wes a, rind a? Wes, wes, wes. Sağ olasın, baba. Namê tu yê, namê tu yê xêr çik o? Namê Elîf a. Çond serr de, serranê xo zanena ek? Van çand serrî ya? Çand serrî ya? Ma serrî ne, çond ma daha zanî. Sima daha zanî. Çand nêzana tu, newa serra kora se serrî. 95 serra. 95 serra. Newa, newa, ha. Ponc, ponc. Newa ponc serra. Newa ponc a, zaf a yo. Newa hot a. Tu na. Ya, ya, hen esto. Esto hunde. Hunde esto. Ya, hunde esto. Tu na dewe de ama dîna ya ki? Nê, nê. Gaxnut de. Gaxnuk. Gaxnut, Gaxnut, Terzan. Gaxnut. Hetê Terzan na. He, he, Gaxnut. He. Tu Gaxnuk ra ama îta? Gaxnuk ra ama, Erzingan, Erzingan çênekî ra dîna îta ama îta. Ama lewme ha. He. Tu senê kes a? Ez Alxaniz o. Alxaniz a? He. Aşîra sima girs a? Aşîra xo zaf a, zaf a Alxan a. He. Nika wextê verên de, ya? Yenê ra tu vîr, tu na ko de. Vana virende se kerd yem tu vîr a. Ma yeno mi vîr. Se kerdêne, çi kar kerdêne? Ser çîyê mi ra mi vîr nêno xunde. Vana çi kar kerdêne, se kerdêne? Se kar kerdêne, do, do santêne, do kerdêne, yaw qahat tasno ardêne berdêne. He. Potêne, her karî kerdêne. He. Her karî kerdêne. Na ko ra, na ko ra bîya pîle, nê? Ya, ya, ko ra bîya pîle. Ko ra ma. Ko ra bîya pîle, ko ra bîya kokime. Ya, ya. Şehir nê, jü serra. Ma ça şehir nê de, 30 serre sona İstanbul. Sona İstanbul, sona Avusturya. He, maşallah. Avusturya, torunanê xo berda ha. Tabii ben esma, ben bir, ben nêşkim bir. Daha kokum günü var. Ma sima kotî ra ame? Îta vajime. Se vanê? Vanê, yanî sima kotî ra ame Gaxnuk? Ma va, ez çi zon, çi xo, ez çi çand aşî bî, çand aşî, ez xo bî, ez xo. Yanî, tî da. Da, na. Zaten bira, ju Alxaniz bîyo, ju Xidriz bîyo, ju her bira bî, hot bira bî îşte. Biz dağıtma bir şey ma. He. He, ju zana şîyo, ne? He. He. Alxaniz. Alxaniz. Bir na te tene. Ha? Ap ma bi xêr. Selamet. Tara ap vun. Xo zaf kokim nîya ama. Ha, yo, yo, ha, ha. Çitur a, rind a? İyiyim, sağ ol, sağ ol. Namê tu xêr çik o? Adil, Adil. Ayta kotî, tena kamcî dewa? Sarqak. Sarqak, Kureso. Kureso. Kureso va. No name kotî ra yeno, qisî kena? Name îşte, name Kureso yanî. Kureso nîyo? Ha, ha, Kureso. Kalikê sima Kureso bîyo? Kalikê ma Kureso bîyo. E, kotî ra amo kalikê sima na dew? Kalikê ma Erzurum, na şeyde, Tunceli'den gelmiş, Tunceli. Tunceli ra amo, ne? Ha, Tunceli. Amo îta na dewe, sete? Ha, dewe. Ama Xan, Xan. Amo Xan, cêr. Xan de ondan sonra dağılmış. Yani çayla 25 hane, 25 hane dew xo est. Îta xora, îta na, îta new tenê mazrey estê. Ha, ya, new tenê mazrey îta estê. Ha, ya, new. Îta ra vejî şî hetê Çayırlı. Çayırlı, ha, ha. Zek xeylê dew estê. Zek xeylê dew. Ez şû dew mu zek qesey kerd. Xeylê vake ma Kuresiz mi pêrê. Ha, ha, zek Kuresan. Ne? Pêrê îta ra şî, ha. Pêrê îta ra şî. Xeylê waxt beno. Ana, ana, qa bon esto, 700 senelik bir dam ha. Hızı kena. Ana o xuvar der o. Cêro. Ha, ha, cêro. Kemer xo na vînite yenîyo? He, ke, ne, tarîx xo ser, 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 tarîx xo esto. Hızı kena. Ne tarîx esto. Ha, bover, Ha, xan de, zerrê derî de hamur sona. Zerrê, he, he, uza ra sona, nişî wet ser. O vatê ki bonê Kalê Sipî uza o? Nê, nê, bonê o gena Gülpınar van da, uza. He. Xuvar, xuvar. Xuvar ha van. Na te pêr dew ma, pêr zonê ma qesey kenê, ne? Tabii, tabii, pêr çaylı pêr zonê ma yo. Hay tek. Tek, tek pêr. Te merkez ra bağlı yo Erzingan ek? Eskiden merkeze bağlı, şimdi Cizimli'ye bağlı. He, pêr cibine, cibine, cibine bağlamış. Dewe de se kena, çi kar kena to? Valla dewe de ha, ti vana mal de, naxir de uğraştım. Zahmet zaf e. Zahmet zaf e. Ma se kena, kar gerek bike. Fabrika çi de, fabrika çi de, to çi de. Ma hênî de, nîyo. Hatta des pon çey bî, azu meyn ma. He, kes nêmend, nîyo? Kes nêmend. Pêr mordemê sima bî yek? Ciran. Akraba, bak, akraba vardı, her gün kurbanı vardı, her poseme. Zana ma qesey ke, zana ma qesey ke. Her poseme qurbanê xo bî, çiyê xo bî. He, cem girêdêne. Cem girêdêne, xo ra hem kotêne. He, nîyo? Çemê mi sahay vanê. He. Yüz akraba. He. Onlar da gitti, şî, kes nêmend. Kes nêmend, şî Erzingan. He. Taynî wend. İşte öyle. He. Ma naxir esto? He, he, naxir esto. İşte naxir de orası. Bizim ecdat çok. He, peynir rosene? Ya, ya. He. Peynir rosene. Hemgen? Hemgen çin, hemgen çin, mês çin. Mês çin. He. Mês ez de nêşkîn qaz ki. Alerji bona. He, qisî kena. He, tamam mı? Doğru ki. Hêga o yak. Hêga mı kan nêramen. Nêramen, vas çin. Vas çin. Vas, vasik kat zaverde. Vasik zaverde. Dûr e, zahmet değil. He. Hes meşeni pesewtin hadi ser. Tabii, tabii. Ser koyu, tamam. Sana. Hani? Zewna ma çi qesey kena? Valla çi qesey kena. Wextê verên na, tu na dewe de ama dîna, taksî bî, bon viraştî, bon rijê. Ma zaf zahmet ont. Tu hatta salazî bile berdêne, milet bîyêne newes. Çok zahmetler vardı. Kışın, zimistan ra çinê bî, pîyerê pîya, 2 kilo domates ma nêardin, çîyê nêardin. Zor bî. Çok zor, zor geçti. Asme ra ya şinê ya nêşinê. Zimistan asme defê anda sansın. Vor zafê bîye. Vor zafê bîye, ya. Ha. Senin bu tarafa esmek aynı. Ya, ya, yemek yemeye. Ama ete tenna o ko. Ta berzo. Zaf berzo. En beto berto. Ta zaf berzo, ser koyu ra xo. Aha. Xala çetina. Ra çetina. Çetina. Ra çığ ya pîrî. Zaf tîkî çığ berdî. Kemer yenên ka zamo zaf kemer yenê war zora. Ha, ha. Rey tera Roza Xizir de zum verme kana aw. Moza Duzgir amo ta Roza Xizir de amo ta qurban kere ta çe mo mühim sahiban da çi. Şima ay. Qurban, qurban işte. Çarix sedan zu çarix raqa zu çarix. Vejî amo ta post ina. Post boğu dizere da, çarix boğu. Qurban çarixu diyene pa. Çığ berdo zura van ser reveş ro o dere da kalaka termi diye. Ya, ya, ya. Zaten yokluktan ha. E, tabii. Bu çarix xo ro pajir, ha, çarix xo biraz lastikî değil. Ya, başla. Rind, zewna. Mesele to, mesele çi zana, sen kumen, Türkiye de çi est, mar qesey bike. Yok, tabii mesele. Nizana, qesey kena. Zana tu wes, zana işte. Ez kok sungu kot kes mi de nêvejno, kes mar ju sanike, ju mesele wextê verêne qesey nêkeno. Hatta direkt ju Rus zamanında esker amo, da bu dağda qar ço vor zaf ke, nêşkî işte ses saat ta qar kir, aw üstüne de rest bi, namî eskeri bi de. Qisey kena. Eskiye çürümüş bir şey ne mustende ta. O da girsa. Ses saat ta. Ser koydu mendo. Mendo ha, 30 tane ses kira. Bîyo meyman. Bî meyman. Bîyo meyman. Hatta millet ne yapıyor? Do perek bîya yardımcı no mon do do ta ta. Sar mendo ha. Esker ha. Rus, Rus. Uza merdo peki? Türk, Türk askeri. He? Eskeri Türk bîyo, Rus zamanında. Ha, ha, Rus harbinde. Rus harbinde. Rus zamanında eskeri Türk bîyo. Uza merdo. Ta mendo, mendo. Mendo. Mendo, ha, voro çığ bîyo, va, lo ma de vinda. Tamam, ora, ora tipe sevişiyo. Ora tipe voro moro kişa bîyo, usta. Ha, yani ta nêmendo, tamam. Tek düşüyor. Ha, tek düşüyor. Ha. Ses saat na ciran ma millet, millet. Kerdene meyman yani. Qat kerda. Ha, qat ci kerda. He, he. Öyle işte. Tu sabatene bira çi qesey kerdene? Kerd xo vîra, o. To vîra. Bile zamanda da millet, eskiden var ya da Rus askeri ki ne qaytê jübün ki ciranên bîya. İşte ciranên bîya. Ben gene banka o feqirên de kam qayt ki, önce segundu 30 tane esker qayt keno. Ya, ya. Ses aş. Bas bana. Ha, o da adam mendo. Ha, işte rakı de can xor, xor çeke de xo vinte sövek, sövek bîye virende. Komur kolî bî, çî bî, vor zafê bî, ha. Ya, raşt ama. Ben Haq razî bo, wes û war be. Sağ ol, sağ ol. Ha, wertê dewe de xo rê fetelîn, yanî dewe. Ne? Zaf, zaf rindek o îta. Nê bonê kan bî ta, rijî ta bin ke bon kan. Ya, kemerî mendî, kemer mendî. Ya. Hîna zerrî. Pekî nîyo. Ha, hawa kena. Hona kane hona. Hona kemerî. Ha, de newe virajîyo. Kemerî kane, ya, bonê kane. Bira ma bi xêr. Xêr be selamet. Çutir a, wes a, rind a? Sağ olasın. Tu se kena, rind a, xêr ama? Haq razî bo, tu kî rind, ez kî wes o. Namê tu xêr? Bülent. Tu îta kotî îta? Îta Sarka Kuresena. Ana tenê şîme, xizikena, ana tenê bêna, ana tenê, ana. Şênîya Hemed Axa ya. Şênîya Hemed Axa ya. Îta Şênîya Hemed Axa ya. Cêr, dewa Hesen Axay, dewa Hemed Axay. Hesen Axay wa het der ama, na cêr may Mazra Seydi ya, îta Şênîya Hemed Axa ya. Şênîya Hemed Axa ya. Ha. Hanîya. Ne tenê bivîn. Ha, do xo bisme ora teba bîya. Xizikena, do xo bismîne kena. Ya, ya, do, ben gel. Do, bisme wena. Haq razî bo. Dök, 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 dök serdin o rindek. Oo. De zaf wes o, Xizir bo. Heta vindir satan önce Simon. Ha, tamam. Do zaf wes o. Heta bono kanê. Te bono kanê, soba ma uza ra işte. Ha. Werdene pozen, yemek pozen, nîyo? Yemek, memek, çay, may, nano, işte, var yo da. Ha, ha, ha. Îta zere çi esto? Îta qatix matix o keme. Ha. Za qatix. Bidon, midon, işte, yem, koku falan. Îta naxir mangu gire dame, goseme, makine ra. Makine ra nîyo? Zaf rind. Heya. Te bonê kanê, gomî momî ra. Heya, heya, gomî. Te bo keme, nîyo? Tak mezelê işte dewi. Mezelê dewi? Ha. Nika cêrik mazra, cêrik mezelê xo zewna, nîyo? Ha, tabi. Her mezru ayrı ayrı xo estê. Mezelê xo estê. Heya. Aynı şey. Rêde ra bile tema pêro amo nîya ko ra mendo, zana yanî. Heya ya. Ko bezeze pêro yê Kirmancanî. Heya ne. Wete cawo rind virat bina çeyira pêro. Tabi, cawo rind. Pêro koyê nîya berze. Tabi, eskî ra da sirê işte, vanê 38 ra ravê da. Heya. İşte milletê ma têde ko de bi xo reme. Reme amena ko. Amena ko, xo işte. Mecbur ama îta de işte barınmış bî, îta de xo rê mal şey kerda, ne bileyim. Ya, ya. Xo rê uğraşmış bî, îta mend işte. Îta xo ra ju çê bîyo, no? Ju çê. Namazgıla de ju çê. Nika ju çê. Nika. Reverde 14, 15 xane bî. Zikena. Ya, pêrî şîyê. Pêrî şîyê. Ya işte ca verdo, xo ti vazî da bu yani maddi durumla dolayı mecbur feqir bî şîyê, feqir bî şîyê. Uta yok, şîyê baz Tercan, şîyê Erzingan, İstanbul, şîyê Almanya, her ca şîyê. Dora vejîya şîyê. Devamlı ki oraya yenî işte. Mesela kalik malik xo estê, yenî ziyaret kenê, yenî işte akraba xo estê, yenî nîyadanê. O kenê sonê. Namê nî ko çik o na hatina? Zono ta? Uza o ko. Na ko. Namê nî koy çik bî? Krizman vanê. Îta Krizman o. Uza Yorgol o. Yorgol. Yorgol o. Pey çamı de zor zor şî esta ser. Heya. Uza Yorgol işte. O kî ma. Ağır Göl. Ağır Göl. Ağır Göl. Türkçe'de Aygır Gölü. Aygır Gölü. İşte bizim ibadet şeylerimiz orası. He, ziyaret değil mi? Ziyaretimiz orası. Orayı da. Jiyar sima zewna tayê se, jiyar sima. Namê jiyar çik o? İşte jiyar Yorgol uza esto. He. Qerebaba esto. Aha, na zor o. Na koy de. Ha, tamam. Na koy şey pey uza Qerebaba esto. Milpet esto. Milpet, ya, ya. De seri uza yukarı yeno. Ya. İşte warê çiçek ya, talaso, ne bileyim. Peske vazî to ra. He, he, tamam. İşte ya, bak, nik mezele. Yok ma Ağır Göl o. Hükümet yok kurdu. Tu vazî. Kenê piknik alanı. He, hindi beno ma. Ya ma sonê te ağı teverek kenê rîyo xo ra îbadet, yenê kunê piknik, tabii, ne beno. Kenê ağı kenê xo rê kunê gol, vejînê, ne bileyim. Ya, ya, ya. Devletek, yanna her şey ma ra ok nêkenê, tu vazî. Ya, ya. İmkan ma nêdanê, danê. Yok, kot ke, madde de. Îta de herhalde wextê verên de bon bîye herhalde, ne? Çê bîye. Niye, îta ok bîyo. İşte, heta onca wa. İşte, işte, kerdo salasan, naxir maxir solo. Da kes nêmendo, o yüzden, işte, hêga ya, o düz hêga o. İşte, îta na hêga o. Ya. Ay, gema ma işte. Ya, ya, ma bir, bir. Heş yenê bir. Yenê, yenê, yenê uza, yenê uza sultanê yenê. He. Yenê onca, cêr onca esta. Ya. Yenê onca, onca wenê, o sekenê. Tu înda îta manena, nîyo? Hatta Kasım maneme işte ha. Kasım da deva some cêr gol. Sona gol. Kenar gol da işte awga newî esta, uza maneme işte. Doman sonê mekteb. Usar onca yenê ta. Usar onca yeme îta. İşte payîz some, usar yeme, payîz some. Yeme vas mas da çîneme işte. Yani karınca, karınca çik yok. Geçimi to rind sono yani, dirîtên mangê to estê yani, to rê bes o. Çêrê bes o. Çêrê qatix matix bes o. Yalnız var mı kazanmış kime? Tabii ki. Tabii ki. Çünkü zaf pahalı her şey. Yem pahalı. Tabii, tabii. Simer pahalı, nakliye pahalı ya. Ya, ya. Yani taway taway neresi zor mu? Ya, raşt. Raşt. Ya. Na ra, na ra heta sona. Ca yek na ra. Na ra hata o vîraj sona. O zaman bize getirmiş kerda ki, yönetim içeri. Na ra dot nînda dew çinê, nîyo? Na ra dot dew çinê. Ko warê pêrê. Warê. Sonê waro işte. Ya. İşte o na pê kemerek şiya sona hetê Terzan. Hetê Terzan. Hetê Terzan, sona hetê Terzan işte. Na hetê sona, sona Çayırlı, Verimli. Verimli, he. Ondan sonra işte yayla esto. Dew zaf ez fetilî wet, şu fetilî. Ya zana şiya. Fetilî, şu fetilî wet bîne şu, he. Doğru, doğru. He, ya, raşt. Bir de Dere Çam yo. Dere Çam. Ana, zor bir şey esto ser hatta. He, ya. Uza Dere Çam işte. Virende millet şiye gawra uza ra ukanê. Kilisane ki ni bonu bırak. He, kilise, he. Yani rev rev da. He, he. Hazır hani. Tabii, tabii. Wextê verên tabii kokumar den. He, he, raşt. Hata ente şimdi ne bileyim. Pazar günü mezra bile işte pek güzel asena. Ya. Vaw, honik gene ta da. Ya, ya, rudo, gaz, ciğer. Vêseno, vêseno. Vêseno. Vengê tu wes o, ta akla mi zana. Jü na panê şêrî tera. Kes nusneno. Nê, nê. Bizanê qe yok nêkon von, hiç. He. Doman estê? Ya, di tenê, zu lak, zu çêneka. Zu to rê bisevekno. Tey zonê ma qesey kena, ek qesey nêkena, raşt vaze. Ez pek yok nêkon, lak, çêneke zanena, lak xo de yok nêkon. Tey qesey nêkena? Ez çêdek Tirkî qesey keme. Ya. Ama zonê ma zaneme, az sata bîne to ra vat, wek de manon. Mesela tu qesey ke, atıyorum, 100 kelime öğretmiş kena, ya, ez 40, 40, 50, ama yani o qesey kena, artık qesey kena. Qesey kena. Jü ma esnafen keme, tu vaze. Tabii, tabii. Mecbur. Tirkî qesey bikere. Tirkî qesey keme. Ama nika rind o. Nika daha herkes zonê ma qesey keme yani. Çin o. Çok zor. Çadir asenê wardi. Ha, zor. He. Ha, ya. Kayk ama warda zu mazrak ne ona. Kenar kemer asenê. Ya. Ya, bu. Va. He, he. Kulu va mı uzara? Aha. Uzak bir mazra va. Tirkî de yok o. Sarıca mezrası. Sarıca. He. Aha. Mazra ma ki bovera va, nika kina tepe tere kavorşî asena, ka ra. He, he, ra asena ser, he. Uza asena yani. Ya, ya. Ra, işte uza ra sona. İşte Kirmancê ma têde. Pêro ko ra ya. Pêro ko ra ya, bak ya, bacak, şey değil. Ez ne ko ra fetelîn, şunu la kotî estê. Ya öyle, öyle. Ama mu kotî vejîyo, xizike ra. Ya işte. He ya. Ha. İşte nik mezel newe viraşt. Ama mezel kanê. Mezel kanê, tabii. Ya, ukra yani. Ama yê têde, yê îtayî. Yani têde îtayî. Devam, değil mi? Yani yê na mazra. Na mazra, na mazra. Ha, yê îtayî yani, ya Şenî Ahmet Ağay. Ya. Yani Kirmancî de Türkçe işte Ahmet Ağa mezrası. Hı hı. Hep burada bu yerleşim olmuş. Têde ama îta işte mekteb biyo îta. Mekteb biyo. Tabii îta mekteb biyo. Yani merkezê dewa Sarka Kuresu îta biyo. Ya. Ravêrinde de ama işte nika cêr Xan vame. Xan vame. Uza işte suka ra îta 45, 46 kilometre. Hı hı. Erzingan ra îta. Ya, ya. İşte. Na wertê derî de yena. Va uzar hona ra, ha uzar sona hena de. Ra hîn yena, a mazra da sata bîne, Sarıca mezrası, şey, Kulu. Hı hı, hata uzar sona. He. Na Boğaz'da şey sona Xarşend. Xarşend. He, nazare Paşa Yurdu. Allah Allah. Tirkî Paşa Yurdu, Kirmancî yok o, Xarşen o. Allah Allah. İşte uzar. Bize kona şey este? Ama amnan, amnan yine zimistan kes nêmano. Zimistan kes nêmano, tabii, serê koy yani, ta tutu bimane. Zekin ha. Öyle, öyle. Ya virende têde millet îta mantene, ju newesê xo bibîyêne, her ca çix o. He. Yani zor, yani, Haq ci rê yardım kero yani. Hata koyt bena ki yani. Salaca ra. He. Na şuyere, şuyere na vera nêşkîne bêrê. Şuyere berdene do, heta berdene. İşte kar alas bir şey de o zaman işte araba bin berdene. Araba çin o, doğa çin o, ulaşım zor bir. He. Ama nika Nika ra esta, araba yeno. İşte xo rê yenê, sonê, o kenê, ne bileyim. He, he. Hanî namê nê koy çik bî? No ko cor aseno? Îta Talas o. Talas. He, Talas. Aha, coka verba ozay Terek Taş o. La vente ponca. Ha. Ne o? Uza kot bî? Terek Taş. Aha, Terek Taş. Ta Talas o. Xeylê berz ê ta, nîyo? Abi berz ê, yani aynı, yine asmano. O ko, 200, 300 metre o kemer. Hızlı kena. Hîn, hîn, o hîn aseno. Îta kî nîyo, nîyo? Tabii, îta kî nîyo. Ta vecîya ser? Nî, yani hata kosîyo sîne ama millet zaf şîyo, vecîyo ser, yani, o kerdo. Sonê waro maro da. He, he, he. Gonê, gonê ter var, ne? He, he, gonê işte. Ha, ter, ha, her zaman nasıl o? Ha, o işte rahatsın, o da işte. Xubara, namê o da Xubara, tam o nîyasenî. O cêr asenî, işte o da, Kulano, Ağverano. Ağveren, he. Mazra Seydiyan'a verdik. He, he, ya, sata bîn uza bîyo. He, he. Şey, güzel, xeylê çê bî ha. Cêra qat ke xo nîyasena zana. Doğru, doğru. Ez kî kotê ci vejîyo ama cêra qat ke xeylê çê esto uza. Ya işte şey, Mehmet Ağa ya. Nazar. Îta. Îta ya. Ha, gokê ma ha, binê dawr derê. He, cêr, ya. He. Ha, cêr, çi vêsneno xizikena? Uza kolî birnê, dalo vêsneno. Ha, ha. Terek, zorak boncimi. Ya. Ha, bonê kan tabî. Ha, pêro rijî. Pêro rijî. Di qat bî ta. Hanî bon ate di qat bî. Ya. Abi zamanla işte rijî de sonê. Millet sono, doman moman sîyêne, wendêne, mendêne. Nika tera, tu ki qadê ete kerd nika ya. Îta jü çê o ya hîrê çê xizikena? Îta? Heya. Îta hîrê çar çê. Hîrê çar çê, ne? Ha, cêr esto, ata qad na pê de esto, rijîyo. Heya. Cawo ki to araba to esto, zor uza di çê bîyê. Uza rijîyo. Ya, ya, ya. Ya, na newî ki virastê işte, bonê kan rijîyê xo rê ame, reyna virastê xo rê millet. Ya, ya, raşt o. Rind. Zona çi qesey kena ma rê? Va, çi vacî? Daha ti çi ame. Ver, tu ma rê qesey ke, Haq rajî bo, tu da nas kerdene. Da sima zaf rindek o. Ama Tekene millet ma, o ki ma. Ya işte, nifedîno millet ma kotî işte, ser, ama serê ko der işte, tu dinya de xerîbîye de, uz dot este, na ti serê ko este, kora dot este. Tabii, tabii. Pêro serê ko der însan ma. Yani, ki bu însan Haq ra vazir ki têde zü ca de bî. Yani, zü ca de bî, tabii, tabii, tabii. Yok bu ama işte. Her şey azad temini to ra vat işte. Têde zorluğu ya ra millet xo rê amo îta ra mendo. He ya, raşt. Nika kerd işte doman moman xo pêro bîyê pîl şîyê qurbetîye. İşte yaşlı maşlı, emekli memekli xo rê yenê çar mangu, dîdeten boğu, işte aynı xo rê îdare kenê sonê. Ya. Haq rajî bo, wes û war be. Sağ olasın, tu wes be, sağ olasın bira.